Yang saya mau tanyakan, selama sebulan ini kan kita ngaji kitab Al-Ibris di Ma'rifatil Quran Al-Aziz dan dibantu oleh tafsir Jalalain. Yang saya ingin tanyakan, siapa yang mengarang kitab Al-Ibris dan kitab Jalalain, biar saya tambah paham lagi. Itu aja yang saya tanyakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selama 1 bulan, selama 1 bulan, hanya kebetulan di bulan Ramadan ini pun setiap hari, setiap malam habis tarawih kita tabarkan ngaji kitab Al-Ibris li Ma'rifati Tafsir Quran Al-Aziz dan dibantu dengan kitab tafsir Jalalain sebagai referensi ya, rujukan di dalam tadarus, tadabbur dan tafakur. Sudah mutlak kita berada firman Allah. Nanti Idul Fitri tetap ngaji itu Al-Ibris sama Jalalain. Cuman jadwalnya kan malam Senin. Di malam Senin kita tetap ngaji itu. Jadi bukan hanya sebulan, bukan ya. Nah, kalau ditanyakan siapa mu'alifnya yang menyusun kitab itu, Al-Ibris li Ma'rifati Tafsiril Quranil Aziz itu disusun oleh Al-Mukarram Romo Kiai Haji Bisri Mustafa Karobani Rembang ya, itu Rembang. Nah, beliau juga punya adik namanya siapa? Mbah Misbah. Adik beliau itu Romo Kiai Haji Misbah Mustafa itu berdomisili di Bangilan, Kabupaten Tuban, karena kebesaran adalah ya kebesaran mertuanya. Ya, Kiai Haji Bisri Mustafa itu punya putra Khalil Bisri dan Mustafa Bisri. Nah, Mustafa Bisri itulah yang kita kenal Gusmus. Itu putranya Bisri Mustafa. Dan Bisri Mustafa itulah penyusun kitab Al-Ibris li Ma'rifati Tafsiril Quranil Aziz 30 juz. Adiknya Misbah Mustafa juga menyusun juga. Bukan Al-Ibris tapi Tajil Muslimin. Bisa nanti dikaji. Nah, enggak bisa dibagi ya, itu. Pokoknya bapaknya Gusmus lah intinya, namanya Kiai Haji Bisri Mustafa Rembang. Gitu. Kemudian kitab tafsir Jalalain itu Jalal itu artinya mulia. 2 orang yang mulia. Ini guru sama murid. Jadi yang menyusun kitab Jalalain itu 1 Syekh Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahali. Jadi Syekh Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahali. Kemudian sama Syekh Jalaluddin Abdurrahman Asyuyuti. Jadi 2 penyusunnya. Artinya gurunya itu dari Al-Baqarah sampai surat Al-Isra, Bapak dilanjutkan muridnya dari Al-Kahfi sampai nanti Al-Fatihah, belakangan belasan tersendiri sampai Nas. Itu kira-kira permintaan malifnya ya, paham ya. Jadi Al-Ibris itu Kiai Haji Bisri Mustafa Rembang. Kalau Jalalain adalah saya Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahali dan Jalaluddin Abdurrahman bin Abu Bakar Asyuyuti. Qaddasallahu. Ya, itu ya. Nanti di kitabnya bisa dilihat itu. Nanti ada. Ya. Cukup? Cukup Pak ya? Ya, 1 lagi Pak ya. Ini masih ada pertanyaan ada. Iya, Masih ada. Ini berkenaan dengan Idul Fitri. Di dalam penentuan hari raya Idul Fitri itu para ulama berbeda pendapat. Masalah ru'yat itu masalah derajat itu ada yang kalau masih di bawah 2 derajat berarti belum masuk. Tapi kalau di atas 2 derajat berarti sudah masuk. Nah, yang saya pertanyakan bukan masalah perbedaannya, tapi yang menyangkut halal haramnya puasa pada hari hanya. Sementara di kelompok lain dia sudah menyatakan Idul Fitri, sementara di kelompok lain belum. Nah, ini kan yang menyangkut halal haramnya berpuasa. Bagaimana kita untuk mensikapinya? Apa kita harus ngikut yang
sudah menyatakan Idul Fitri, atau kita harus tetap punya pendirian, misalnya menurut keyakinan kita, misalnya ini 30 hari, bagaimana cara untuk mensikapinya? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, ikhtilaf itu selalu ada dalam ilmu fikih di syariat. Ya. Syariat itu syarat dengan ikhtilaf. Semua sholat aja berbeda-beda. Ya sholat aja ada sendaknya di sini, ada sendaknya di sini, ada sendaknya di sini, ada yang di sini, ada yang cuma begini. Itu ikhtilaf. Nah, yang hubungannya dengan satu salam misalnya bukan Idul Fitrinya satu salam, penentuan satu salam. Ya, yang namanya Idul Fitri pasti satu salam. Nah, untuk menentukan satu salam di dalam tahun Hijriah itu kan berdasarkan rotasi bulan, perputaran bulan. Nah, perputaran bulan ini ada dua cara perhitungannya. Ada melalui ru'yat, melihat. Ya, makanya ada tim ru'yat, ya besok ada tim ru'yat. Ya. Kemudian ada hisab. Hisab itu setahun sebelumnya udah bisa dihitung, Pak. Dengan ilmu falak. Makanya kalender itu kan sebetulnya ini sudah tahun yang lalu bikinnya. Tapi kan sudah bisa menentukan kapan puasa, kapan lebaran, kapan Rabiul Awal, kapan Isra Mi'raj dengan hisab. Ya. Itu ambil dengan dua cara itu terserah. Sama yakinnya pakai ru'yat atau apa, tapi kalau melihat dalil kan subuh li ru'yatihi wa atiru li ru'yatihi wa in huma alaikum fa'milu data salasina yauman. Berpuasa kamu dengan melihat bulan hilal dan beridul fitri ketentuannya dengan melihat hilal, tapi tidak menutup kemungkinan engkau tidak bisa melihat bulan. Paling rumah, karena tertutup awan. Maka jika cuaca tidak mendukung untuk bisa ru'yat karena awan tebal dan lain sebagainya, sehingga ru'yat itu tidak kelihatan, fa'milu iddata salasina yauman. Sempurnakan bilangan bulan 30 hari. Makanya ru'yat itu ditentukan di hari 29, karena hijrah itu semuanya 29. 30 itu maksimal. Gitu ya. Di sini timbulnya perbedaan. Sementara ru'yat itu beda-beda bilangnya. Ru'yat kita di sini kan tidak seperti ru'yatnya di Arab. Bisa saja Arab sudah melihat duluan, kita belum nampak. Karena perbedaan waktu. Gitu kan Pak? Nah, makanya di sini juga timbul perbedaan. Adapun fenomena yang terjadi di Indonesia, saudara-saudara kita kok kadang-kadang kita masih puasa 3 hari, tapi di sana udah sholat Id gitu ya. Padahal menyangkut hukumnya kan hal-hal tetap yang kita berkatakan adalah ru'yat dan hisab. Ru'yat dan hisab tetap itu seiring. Karena hisab itu perhitungan kan, penyempurnaan kan. Tetap kan kalau usahakan lihat dulu. Kalau nggak bisa lihat baru perhitungan. Kita tetap pakai itu. Nah, selama masih sesuai dengan ru'yat dan hisab, kita pakai yang itu. Ini tempatnya perbedaan-perbedaan. Kamu ujung-ujungnya kalau urusan ini yang diterima yang mana ini? Wallahu a'lam. Makanya azan ini penting. Kita bagi mazhab Syafi'i, Ahlus Sunnah wal Jamaah, ketetapannya dengan ru'yat dan hisab. Dua-duanya dipakai. Makanya hasil ru'yat itu besok akan dikumpulkan semua yang yang difasilitasi oleh Kementerian Agama. Semua dikumpulkan hasil ru'yat itu. Termasuk orang ahli hisab. Kalau kita ini nggak biasa hisab, kita hisabnya hisab rokok. Ahli hisab juga kita kalau nggak rokok mungkin. Kalau ahli hisab itu perhitungan itu dikumpul dari satu, ditetapkan. Makanya disebut sidang isdah. Kesepakatan semua ulama dari seluruh ormas Islam dikumpulkan, dicari, itu namanya ijtima. Kumpulan ulama membuat ketetapan kapan
Hari Raya Idul Fitri yang difasilitasi oleh Kementerian Agama, lalu Kementerian Agama menetapkan itu namanya isbat, ditetapkan. Namanya sidangnya disebut sidang isbat. Ya, udah kita bismillah. Jadi itu kita pakai nih, atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Uli amri minkum diwakili Menteri Agama. Betul enggak? Ulama diwakili ulama-ulama yang ahli ruqyah dan bisa kumpul di situ, gitu loh Pak. Kita tetap itu yakin. Tapi kalau keputusan mengambang, ya itu keputusan ngambang ya. Nah, sekarang yang ngambang ini, mobil kita tetap tahu nggak jelas. Kita mungkin, ya saya tahu keputusan ngambang kalau dapat ya. Tapi selama tidak ngambang sesuai dengan apa yang kita pahami dalam aturan-aturan agama dan syariat kita yakin lah itu ya alhamdulillah asal itu satu Syawal yakin ya nggak haram lah kan gitu ya haram aja gitu Pak. Tapi kalau kita melihat kita seperti ini yang jadi masalah gitu loh Pak. Kita berada dalam wilayah kalau siapa itu kalau sholat madhemnya kan diem-diem baik, nggak usah ngomong-ngomong, itu nggak apa-apa. Urusan sampai harus yakin. Kalau sholat madhemnya kan aja terus pakai dalil Pak Enama tuamu pas sama wajibullah kemana aja kita menghadap di sana ada Allah. Tapi nek dewean sakarepmu, tapi nek sampai umumkan ke kalian itu yang jadi masalah. Terus apalagi mengambil-ambil saya ngadep ulun salah, nah itu sampai diem-diem aja. Sholat madhemnya besok madhep apa? Karena apa Pak? Asal jangan ngomong lu sampai gak sholat gak apa-apa lho. Gak apa saya gak apa-apa. Ini kan kosong enggak melong ributi lebaran. Nah itu sih lucu kan. Kan kosong enggak ributi lebaran. Melong komen, melong komplain. Nah itu yang jadi masalah ini diumumin ini loh. Ini bingung melawan ini. Loh kok itu lebaran? Nah iya apa ini? Ini kayak sekolah saya bener. Apa yang dewe haram kan gitu? Kalau saya benar, kalau saya salah, saya benar. Kenapa ada pembiaran di salah satu negara yang memang kenapa tidak ada teguran? Ini yang bikin masalah. Jadi intinya ya kita punya prinsip kita ini ahli sunnah wal jamaah karena mazhab itu banyak. Orang belum ada aliran itu. Kita mau kemana? Kalau ahli sunnah wal jamaah tetap pedoman jelas, ruqyah hilal dan hisab. Selama masih sesuai dengan itu, yakin. Nah, urusan sama contoh, ya kan. Tapi kebanyakan ini Pak ya, di kampung-kampung itu perbedaan itu jadi semacam tajam sekali gara-gara perbedaan itu. Jadi fenomena di kampung tuh terjadi perbedaan itu suka mengharamkan yang masih puasa gitu. Makanya kalau ngaji, nggak di kampung, nggak di kota, nggak ngaji ya bingung. Sampai aku nggak ngaji bingung sampai ada sekarang ini. Kalau usah kampung yang kita lakukan, ya makanya wajib ngaji sampai mati itu begitu. Untuk menghilangkan bingung karena kau punya pendirian, karena punya dasar yang kuat yang perlu. Ini saya punya dasar. Kalau kita melakukan sesuatu, punya dasar, punya dalil, punya landasan, udah nggak pengen mau. Kita punya keyakinan kok. Begitu loh. Nah itu hanya bisa ditempuh dengan kajian-kajian. Orang sinau itu kudu ngaji juga kudu nyantri. Ini kadang-kadang ngajinya urung jadi santri jadi kiai itu kadang-kadang nyualan kono nyalano komplain kono komplain sini. Aduh, dolan kuwi ngono. Wis apike dadi manusa sejatine manusa ya apik. Boleh nyantri itu urung tutup jare. Makanya kudu terus nek durung mati aja leren nyantri. Gitu loh Pak, biar orang bingung kayak yang bingung. Kalau ada wes, ujung-ujungnya itu bohong habis. Gitu Pak. Nah, sekarang intinya gitu. Anjurkan ngaji, biar punya keyakinan. Gitu, ya yakin itu. Waktu terombakkan kata yakin. Sekarang aku dulu aku yakin. Nggak harus yakin, kok ngomong? Sekarang aku dulu. Aku ini orang karepku. Mereka aku yakin. Gimana dengan apa? Dilindungi undang-undang Pak yakin. Aku yakin. Kita karepku
Arep diterima yo karepe Gusti Allah, ora diterima yo karepe Gusti Allah. Aja nek niku rasa ora diterima kowe sapa? Kok kowe dadi Gusti Allah piye? Aja ngono ah. Terima ora diterima kok urusanmu. Sing apik anu ngaji. Ini gak enak. Oh, dulu lah ngomong masak. Kudune. Oh, gundul lah. Ngono piye dadi opo nek. Ngono ya. Itu sing marahi dadi masalah di masyarakat. Oke, Bro? Oke. Cukup. Nggih, cukup. Alhamdulillah saya sudah mendengarkan apa yang dipertanyakan dari para jamaah tadi. Oleh karena itu kita bisa mengambil hikmahnya dari apa yang diterangkan oleh guru kita. Semoga kita bisa mengambil pelajaran, kita bisa mengambil hikmahnya dan bisa menjadikan semuanya ini laku yang baik untuk kita hidup ke depannya yang lebih baik. Amin. Oleh karena itu kita mohon ditutup dengan doa. Mbah Yai, kami mohon doa dari Mbah Yai untuk kita agar semakin mantap perjalanan hidup kita yang sudah menempuh banyak ujian, yang mana kita sudah digembleng selama Ramadan ini untuk berpuasa, juga berzikir, juga sholat fardu maupun sholat sunnahnya. Alhamdulillah semua sudah kita lakukan, dan ini kami mohon doa untuk kita semua pada Bapak. Monggo Bapak. Demikian pertemuan kita halaqah zikir dan tafakkur kita di malam 29 Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan bimbingan, taufik, hidayah dan inayahnya kepada kita sekalian, memberikan kekuatan lahir dan batin, mampu mengamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, sehingga kita digolongkan oleh Allah sebagai hamba-hamba yang muslimin, mukminin, muhsinin dan muttaqin yang selamat, sejahtera, bahagia di dunia dan di akhirat. Afdhal dzikri la ilaha illallah wa afdhal doa alhamdulillah. Kita akhiri majlis kita dengan membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal karim. Demikian, banyak kekurangannya, banyak kesalahannya, saya mohon maaf. Salam seger waras, selamat wilujeng rahayu dirsamikala, tebih saking wujuh. Salam sembuh, sehat, selamat, sukses untuk kita semua, ditambah-tambah barokahnya, manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shalom.